Цырен-Базар Бадмаев. Энеэдэн ханяадан болоо. Доржо Дугар хоёр дорюуханаар барилдажа эхилбэ. Аргагүй хүхюутэһэн энеэлдэн арзага-тарзага аһалдашаба. Баахануудшье һаа, мүшхэхэнүүд, баахар-баахар гэтэлсэнэ. Гэнтэ хам оролсоно, гэнтэ лаб хүзүүдэлсэнэ. Бүри хүсэдхэн барилдаашад бүхы дүрэ мэдэхэл ха. Газаа дэгээ, досоо дэгээ гардалга, мушхалга мэхэлбэ. Хэрэгшье бүтэхэн хэбэртэй. Хэниинь гээшэб гайхалтай, Дугар Доржоёо боршогод гээд дүрын ёһоор унагаагаа. Доржонь хорёо бусалжа, дороһоонь хэды ёбороод абаа. Нүгөөдэнь баһал дортобогүй, нюдэн руунь нэгэ табиба. Зууралдаһан тэдэ хоёрые зон хүсөөрөө һалгаба. Эбтэй орогты, болигты, энеэдэн ханяадан болобол даа. Наанад юрэдөө энэтнай наншалдаан бэшэл, барилдаан. Тайлбаригты. Энеэдэн ханяадан болобол даа.